Piero Corvetto hinalla tiyaptinqa. Hayka wata tiyanqa? Tawa wata. Tawa wata. Kay 2024, a ver, 25, 26, 27, 2027 kama tiyanqa kay Piero Corvetto ONPP, hinaptinqa 2026 kachkan eleccionesqa. Tanto elecciones generales, tanto elecciones regionales, municipales, iskay elección hamukuchkan. ONP, ONP ña kachkanña umayuqña. Jurado Nacional de Elecciones chaypi kaqkunatapas ratificaykunqaku, hinaptinqa ya Fujimori ya perdió ya maynatachi kachupakuchkanku, más bien kunanqa riki ya chay leykunataña aprobarusunchik imaynatapas, hinaptinqa ya manaña riki Junta Nacional de Justiciapa akllasqan valinqaña, ñuqanchik akllaykusunchik. Imatapas haykatapas nispa llullakunawanpas qarqurusunchik Piero Corvetota nispa chay ninqaku rika. Y mientras Aldo Vázquez Inistello chay Junta Nacional de Justiciamanta qarquytañataq riki, simplemente ratificamos lo que ha dicho Congreso, chayllata exigisunchik, hinaptinqa mana valenqachu akllasqanku. Tal arte kaynakunama kay asunto akllakunpa yaqa no sé imapa ruraynin hinachi. Bueno, kay eleccionwanmi tukusunchik nichkarqanchik, por lo tanto chayta avanzaykusunchik rikaw. Ña Keiko Fujimori ninña wawqillaykuna pallaykuna tapuptinku, taytaymi rinqa candidatoqa nichkan. Ahí está, pues dice Keiko Fujimori a favor de que su padre sea candidato a la presidencia por Fuerza Popular. Mientras payqa manas plancha presidencial rinqachu ni como vicepresidenta, ni como congresista, nada. Pero seguramente promesas kachkan riki ñuqa yaykusqa qamqa primera damam kanki nispa, y primera dama kanqa riki wawqillaykuna mama Keikoqa. Chaynam karqa chay punta gobiernompi, manachu Fujimori warmichanta riki yaqalla wañuchisqapas chay denunciakuruspa antes riki llupticharullarqa, torturarqa chay Fujimori riki. Chay Alberto Fujimoripa wawqinkuna, chay mama Keikopa tiyunkuna, chay Japonmanta chay llapa pachakuna, chay llapa donacionkuna rantikusqankumanta riki denunciarurqa, chaymanta torturarurqaku riki chay mamallataqa riki kunan wañukunña riki, wañukunña. Kay mama Keikopa mamanqa wañukunña riki. Hinaspapas rakinasqa kaspaqa mana anki kawsaspapas mana primera damaqa kanmanchu karqa. Entonces kay Keiko riki primera damaman kutiykuyta munachkan, ya voy a ser primera dama. Me voy a dar el gusto de gobernar con mi papá, nichkanchik wawqillaykuna pallaykuna. Chaynampat pinsachik hinaspa riki nichkan allinmi, allinmi taytay richun riki como candidato, ñuqaqa manam mayqin planchatapas ñuqaqa aceptasaqchu, manam ñuqaqa chaypiqa kasaqchu. Ya no voy a ir a elecciones nichkan. Pero con eleccionespiqa cualquier cosa puede pasar, como el fútbol nichkanchikña, cualquier cosa, hasta en la puerta del horno se quema pan nispa chayna rimaykuna kan mistipi riki. Entonces chayna pasakurunman wawqillaykuna pallaykuna. Imapas kachkanmanma. Chaynataq riki kay partido político de Todos con el Pueblo, kay tiyanachata pintichaykusunchik. Chaypas ñas riki qayna punchaw qillqakuykullasqaña. Y afiliadonkunatapas presentaykullasqaña wawqillaykuna pallaykuna. Yachasqanchik hina riki qayna punchaw tukurqa wawqichallay panichallay. Kay nanku riki lista de afiliación nisqan presentayninku llapa partidos políticos kay elecciones generales riy munaqkunaqa nisunchik ya al Congreso y como candidato a presidencia o vicepresidencia chaypaq riki qayna punchaw tukurqa wawqillaykuna chawpi tutata. Tiene que qayna punchawkama achka chay partidokuna chay organizakuqkuna aprovechaykurqaku presentakunankupaq y presentakuykurqaku. Kay Fujimorimanta rimaspaqa publicasqa karqa riki Todos por el Pueblo partidon kachkan chayman afiliakurun nispa publicaykamurqa, hina tiene maskanku, a ver, Jurado Nacional de Elecciones listapi, a ver, no existe ese partido, es un partido fantasma, Castillo está engañando al pueblo nispa tukuy publicamurqaku. Pero paykuna riki chayraq organizakuchkarqaku riki chayraq firmakunata huqarichkar chayraq afiliacionkunata hinaptinqa riki como qayna punchaw plazo tukurqa hinaptinqa qayna punchaw presentaykurqaku chay afiliacionninta riki wawqichalaykuna panchalaykuna. ¿No? Mana afiliacionllantachu sino que presentarqakutaq inscripción wawqichalay panchalay. Inscripcionta kay Jurado Nacional de Eleccionespi. Entonces ya tayta Castillopi kachkanña riki partido político riki mana kaywanqa ñuqa niymanchu ahí está, entonces vamos a volver a elegir mana mana chayta nispan simplemente kaypi nisunchik, ahí vamos a poner las imágenes, ahí está. Incluso hay simpatizantes, simpatizante, ahí está el ayacuchano también, ¿no? El Amauta, ex funcionario, ex ministro de Tayta Castillo, umallichka incluso, riki. A ver, A todos los hermanos de las regiones, el pueblo peruano se ha manifestado con su voz y su respaldo nuevamente al presidente Pedro Castillo. De esto es una muestra, un botón. Ah, kay kusisqa kachkanku kunan presentaykunchik qayna punchawmanta waknaña wak firmakunata apaykunchik cajakunapi. Firmakunata apaykunku qayna punchaw chay afiliacionninkuta, mana chay afiliacionllatachu sino inscripción del partido Tayta Castillo ima sutiyuq kasqa Todos con el Pueblo chay sutiyuqta. Bueno, eleccionespiqa imapas pasakunman ya. Hasta ganarunmanraqpas, pero hasta 2026 riki imapas pasakurunmantaqa ya riki. Chay Castillo kutiykunqapas, reeleccionman presentakun, no sé imaya pasakurunqapas. A ver, vamos a avanzar. Okay, panchanchikpa rimasqanta. Avanzaykusunchik, ahí está. El Huayqui Ayacuchano. Un liderazgo que nace este instrumento del pueblo que es el partido Todo con el Pueblo. Lo histórico es que este partido nace justamente en la cárcel, en la prisión donde el líder más reconocido del Perú, el presidente constitucional, injustamente se encuentra cautivo. Y que, como él lo ha dicho, este instrumento de lucha, este partido político nace ¿para qué? Para estar al servicio del pueblo, ¿no? Arí, chaynatama rimarichkan, achkama rimarisqan, bueno, kaypi rimarichkanku, arí. Mitinwanraqmi riki apaykullasqaku chay firmata riki, mitin ninchik o movilización nisunchik, ama mitin nisqañachu. Pero tipo mitintam ruwachkanku kayna rimaspanku. Palabras, hermano, apoyarnos desde Huancavelica, lo vemos con letrero. Acá estamos presentes, pues, en la inscripción histórica de nuestro gran partido, Todo con el Pueblo, nada sin él. Ah, y huklawkunamantapas qayanakusqakumi kayta otro también, otro maylaw llaqtayuq. Bueno, chaykamalla porque solicitullataraqmi presentakurunku, manaraqmi oficialraqchu, Por favor, nuestra nación y el mundo entero lo está apreciando. Agradecer a todo el Perú, a todos nuestros compatriotas quienes nos han estado viendo día a día a apoyar a nuestro presidente Pedro Castillo Terrones. Somos los ángeles guardianes que día a día estamos apoyando en su difícil momento en el base de Barbadillo a nuestro presidente, nosotros con única finalidad que salga en libertad. Y eso es nuestra preocupación de los soldados ángeles guardianes, y a todo el país le agradecemos su apoyo a nuestro presidente y que ahora en este momento también. Bueno, chaynama kayku. Bien, wawqichallaykuna panichallaykuna, ya está inscrito, o sea, solicitaykun inscripcionninta, mana inscritoraqchu kachkan, solicitaykun inscripcionninta wawqillaykuna panichallaykuna. Tenqa Jurado Nacional de Elecciones aceptanqachu chay inscripcionta, cumpliykunchu requisitota, no sé, wawqillaykuna panichallaykuna, chaytaqa Jurado Nacional de Eleccionesña qawarinqa riki. Cumplispaqa, bueno, pues participanqachik, mana cumplispaqa, bueno, pues manachik cumpliykullanchu riki. Entonces, chay wawqillaykuna panillaykuna. A ver, vamos a revisar un poquito lo que es este sistema de Jurado Nacional de Elecciones. A ver, qawaykullasunchik. Ahora vamos a dar un chispazo de que acá iskay rimayllañam kaymanta tukupachaykunanchikpaq, pero mientras tanto vamos buscando. Anapas kay internetpas qiwikachachkantaq mayaqa imaynanchik kanpas, estamos bastante decepcionados con el internet que nos dan. 79, 34. Bien, a ver, vamos a buscar. A ver, haykataq kachkan inscribikuqkuna son 20. Iskay chunkaña kachkan, iskay chunkatam qawarqanchik. Hasta Resurgimiento runachapas kaqlla kutiykuchasqa Resurgimiento Unido Nacional runa. Existirqañam puntata chay runaqa rikaw, Huancavelicanopa rikaw. Ahora Nación, Batalla Perú, Coalición Verde, Partido Ciudadanos por el Perú, Partido Cívico Obras, Partido Buen Gobierno, Partido Democrático Federal, Partido Humanista, Partido País para Todos, Partido Político AT, Cooperación Popular, Fuerza Moderna, Integridad Democrática, Peruanos Unidos, Voces del Pueblo, Amor al Pueblo, Resurgimiento Nacional, Unidad Paz y Visión Perú. Manaraq kanraqchu, ya ves, todos con el pueblo, manaraq kay listapiraqchu kachkan. Según kay punchawkuna churaykunqakuña sichum, porque revisanqakuraq riki, cumplinchu requisitota manachu, ya. Cumplen requisitota, kaypan churaykamunqaku rikaw. Porque manam kay inscripcionwanqa nisqa, ya, ya estamos inscritos y ahora sí podemos ir a contienda, manam chaynachu. Chaqaya tayta Belmonpa partidonpas una unayña. Igual yaqa yaqa watachus tayta Anta Europapas churarayakurqa. Pero ñaka ñakayta qillqakurun rikaw requisitokunata cumplispa. A ver, los partidos escritos, a ver, igual vamos a ver, 25. Kunan sasa maskanañam rikurikurun. 30 karqa qillqasqakuna, entonces 30lla kachkan. Entonces no hay ningún cambio kay registro de Jurado Nacional de Eleccionespi. Pucapa partidon qillqakururqachu imaynaya Pucapa partidonpas qillqakuypim aguanakullachkarqa rikaw. Bien, chaypi dejaykusunchik ya Castillota, kunanñataq kay publicación kachkantaq, kaywan riki rimay tukusunchik. Ña riki rimapakuy kachkanña paypas rinmanmi, paypas rinmanmi, paypas rinmanmi nispa rikaw. Por el lado ima niswantaq kay. Kaypiqa mana kachkanchu Alfonso López, por ejemplo, llaqtamasinchik Añaños mana chaypichu. Kaypiqa a los peores, peores churaykamunku listachata wawqillakuna paykuna. A los peores, peores umapi kachkan Alberto Fujimori. Waqtanpi kachkan Antauro Humala. Hukla waqtanpi el Matarola, ex ministro de Boluarte, Matarola ninchikmi, ya, Alberto Otarola ya. Qipanpi kachkan Alberto Boreacho Suac, qipanpi kachkan Carlos Álvarez, humorista. Y qipanpi kachkan Patricia Chirinos y Patricia Benavides. O sea, chistipaqchu kayta churaykamunku icha paykunachu qillqakurunpas kay 30 partido políticokunapi, 20 chay qillqakuy munaqkunapi y yaqa 10 chayraq qayna punchawkama presentakuqkunapi. Podría ser. Llapachan aprobasqa karutin haykataq karunman, yaqa 60, pero kunankamallaqa yaqa 50 aypachkan. 30 ña qillqasqaña, 20 proceso qillqakuypi, 20ñataq solicitaykunku chayraq qayna punchawkama. Como caso Pedro Castillo, como caso de Puca y seguramente kachkan maskunaraq, pikunaraq. Parece un cuento de cripta o de thriller o no sé, realidad del futuro, nispach publicaramunkupas. Kayta publicaykaramun Nacional TV Perú, mana paykunaqa burlakamunmanchu, porque paykunaqa periodismo serio nisqanta ruranku, es periodismo alternativo, mana chay grupo o prensa mermeleramanchu pertenecen kay TV, Nacional TV Perú nisqanqa. Pero imatachik yachanku paykuna, porque informantinkuna kan chaychiki Patricia Chirinos, Patricia Benavides, chaytaq churaykamun qipanmanqa, paymantaqa ñuqaqa uyarirqanichu kay chayraq uyariruni. Carlos Álvarez uyarirqanchikña. Ni Albert Otarolamantapas ni uyarirqanichu, pero sí Fujimorimantaqa rimachkanchik, hasta churinpas nichkanña paymi rinqa nispa. Antaurumanta yachanchikña riki. Entonces chaymi churaykunchikña wawqillaykuna panillaykuna un tukuy rimaychata riki. Elecciones generales 2026 siempre rimasunchik sapa fin de semana kaymanta. Siempre rimasunchik. Sichum algo urgente kanqa lunes a viernes rimachkasunchik. Entonces ña kichaykunchikña oficialmente kay programanchikta. Elecciones General 2026. Ya. Especial espacio kanqa kaymanta rimananchikpaq programanchik. Chaynaqa kaywan tukupayninman chaykullani wawqichallay panichallay masqa kay internet fastidiakuchkan mana sumaq transmitirunata dejallawanchikchu. Bueno, kachkanraqma mas rimaykuna. Manama chayllachu wawqillaykuna pallaykuna kakullan. Incluso kaypi kachkan uku, a ver, kaynamanta ex comandantes chaykunamanta paqarinña rimachkasunchik. Ojalá mana apagonkuna kakullanmanchu paqarinpaq rikaw. Kaychamanta tukuchaykunapaq rimachaykusunchik. Rómulo Mucham nin wawqillaykuna pallaykuna, ahí está, chaymanta rimachaykusunchik. Aunque ña aviakurqaniña rikaw. Rómulo Mucha paymiki ministro de Energía Minas wawqillaykuna pay imanintaq chay tía Mariamanta. Chay protesta ruraqkunaqa manam chay Valle el Tambopichu yachan. Ima runakuna chaykunaqa kakunpas manam riqsinikuchu nin. Kay tayta Piero Corbeto waqay rinrintapas churaykamunku asno rinrichataraq. Allin informasqachu kakullan icha chay protestaqkunata yanqachananpaqchu kayta riman llaqta runa engañananpaq. No sé, imach pasan runakunata llullakuna rimanankupaqmi maqtacha kakunku gobierno, mama Boluarte, ministrokuna. Ar llullata rimachun wawqillaykuna. Es los que protestan, los que se oponen al proyecto no son de Valle el Tambo, no son. Ellos están felices porque van a trabajar. Y mama chay wawqillaykuna pallaykuna. Chay Valle el Tambomanta hawaspaqa aqay kaypi qhawachkanchik limpiocha karqa kay Cachimayo hina, kay Vinchos Mayo hina, kay Lameda Mayo hina, kay Chajo Mayo hina chuyacharirqa wawqillaykuna. Kay mayunchikkuna rin putkaqa solamente lluqllaptillanmi, pararuptillanmi. Pero kay punchawkuna, kay lunesmanta llamkayta qallakuykunku chay Tía María empresa, yaku richkan paqway putka wawqichallaykuna panichallaykuna. Qachacharamunkuña chay empresa minera yakunkuta kay Valle del Tambo nisqanpi. Pero kay qacha yakuwan parqunqaku, imaynataq kanqa chay tarpuykuna ya están contaminando wawqillaykuna panichallaykuna. Chaymi kay punchawkunapa ña programachkankuña movilización otra vez. Prácticamente huk valle, todo el valle nisunchik ya kay llaqtanchikwan tupachispaqa desde kay Vinchos Mayo qallarisqanmanta Apacheta, chaymanta Ojollo nisunchik hasta kay Huanta ukunkama hayka llaqtataq kachkan, hayka comunidad kachkan, hayka distritokunataq kachkan kay law wak law, hayka llaqtataq yachan, tanto agropecuaria, tanto ganadería, hayka llaqtataq. Y chayna llaqtatam perjudicachkanku kay empresa minera, kay Tía María, chay proyecto minero qallarisqanwan wawqillaykuna panillaykuna. Kay putka yaku, mana kayqa engañochu, kaytaq kay semanallapi hurquykaramunku kay fototaqa. Ahí está pues Tía María, qachay qachay. Ni upyanapaqpas valinchu. Parqunapaq hina riki wayqumanta mas trucha uywanapaq parqunapaqpas huqariykullanchik. Tubowanpas, canalwanpas, manguera imawanpas hinaspami parqunchik. Chaynamiki kay Apachetamanta qallaykamuspa hasta Huanta ukunkama chaynata nichkani. trucheriakunam yaykuchkan, parqunakunapaq huqariskachkan, en fin, tukuy. Igualito mi Valle del Tambo, machoso. Desde Alto Urqumanta hasta Mayukama son kilómetros, kilómetros. Lima riqkuna nisunchikyá kay desde Huaytará hasta Pisco. Huaytaramanta qallaykuspa hasta Piscokama chay mayu richkanmi chay ukunta rikaw. Llaqtakuna kachkan achka llaqta, distritokunapas kachkan achka distrito. Hasta chay lamar qucha chay yaku chayanankamaqa y chayna cantidad llaqtas, cantidad tarpuy perjudicasqa wawqillakuna pallaykuna y kay gobierno chayta munan. Y chay tayta Rómulo Mucha chayta munan wawqillaykuna pallaykuna. Kay manchaq manchaykuna. Chayta munan hinaspa nichkan los que se oponen no son de tía María. No son Valle del Tambo, no, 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 esos son los imarunayka kankupas. Ya, es los que se oponen que se venenen, llaqtaqa wañuchunpas ya imanawanchik chayqa. Ah, chayna wawqillaykuna pallaykuna. Ojalá riki reacción kanman chay empresa minera kaqlla wichqasqa kanman wawqillaykuna pallaykuna. Rikayta mana riki deqaykullayta munarqanichu. Chaynapas hasta tukuruchkaspapas hawachanman yapachaykuchkanchikqa. Kunan eso wawqichallay panichallay ripuchakusaqña tukuchaykusunchikña kay programallanchikta. Paqarinkama paqarin tarde lawkama ripukullani. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.